O le lauga i suafa mamalu i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Se manatu e taulai i ai mafaufauga e tusa ai ma Tusi Faitau, aemaise le Evagelia o lenei aso. Fai i le atoatoa e mafai ai o tatou tiute ma tofi o le Malo o le lagi. Do the best we can of our roles and duties of the Kingdom of Heaven. A faafaigofie, leai lava se isi o tatou. Tofu lava tatou ma le tiute ma le tofi. E i ai foi taimi e le atoatoa ona faatino. Ia ae pei o le lui lena, fai i le atoatoa. E le gata ai o tatou iloa ma le mafai, tatou tofi ma tiute mai le Atua. O le mea moni ua tofu uma tatou ma tiute ma tofi. Tatou te galulue ai ma e tatau ona tatou faia i le atoatoa. Fai foi e mafai i le iloa ma e gata ai le iloa ma le malosi. Tatou ola i le Malo o le lagi, e aofia ai lo tatou ola i totonu o tatou aiga. E aofia ai lo tatou ola i totonu o tatou galuega. E aofia ai lo tatou ola i galuega, aemaise o totonu o tatou nuu le atunuu, aemaise lava o tatou ola ai i totonu o Ekalesia. O le Malo o le lagi e amata atu nei ona tatou ola ai, ma oo atu ai lava i le ola e faavavau. Pei lava ona tatou faitau ma faalogologo i ai mai le Evagelia mo lenei aso, o lo o faaauauina mai ai le lauga a Iesu i luga o le mauga, lea o lo o ia faamalosi atu ai i ona soo. Tusa ai ma lo latou ola i totonu o le Malo o le lagi, a o lo o feagai ai ma faigata o le galuega o lo o faatalitali mai mo latou. Sa aoao atu Iesu i ona soo, e tusa ma nisi o itu taua, e fai ma faatino, ina ia atoatoa ai o latou tiute ma tofi. O le mea muamua o lo o tatou faalogo i ai, o le faamanatu atu lea o Iesu. Saunoa atu i le ausoo, "You are the salt of the earth." Mautinoa lelei e le aposetolo le uiga o le saunoaga a Iesu. Malamalama aua o le taua ia o le lelei o le masima i totonu o le vaitau na soifua ai Iesu. Na iloa foi le ausoo o le mea o le masima pe afai e le tumau lona oona, e faaleaogaina ma fai mai le tala, ua lafo i fafo ma solia e mai. Tau mai ia i tatou, e tatau ona tatou iloa ma malamalama le taua o le masima i le taimi o Iesu. O le vaitau lea o le Middle East, e ese le faataua o le mea e sau ai le mea lea o le olive. Pei o i ina lea e maua mai ai le masima e fesoasoani i tagata o ia atunuu, taofiofi ai le vai mai le ese atu i lo latou tino ma le afi, ina ne i te i ua afaina le ola ma le soifua. O nei vaitau, ua tau le faatauaina le faaaogaina o le masima. Tele lapataiga fomai ma e popoto ina ia faaitiitia pe aua foi le toe faamasimaina a tatou meaai. Fai mai latou e taofia ai le masima ia, i totonu o tatou tino ma iu ai ina afaina ia ma maua i nisi o faigata ma gasegase. Ia ae tatou manatua pea o le vaitaimi o Iesu, ese ma le taua o le mea nei o le masima. Se tasi o aoga o le masima e pei o se aseti, o se asset, se mea totino aoga sa mafai ona maua ai tupe mo le tamaoaiga. O le masima o se tasi lea o oloa taua sa fai ai fefaatauaiga, sa faatau atu faatau mai, faaaoga e fesuiai ma isi oloa. O le au faatau masima foi o latou talaaga, o nisi o tagata maumea, tele a latou tupe, e le gata i lena, tele foi le latou tomai, aua o tagata sa femalagaai, e avatu ma faatau atu le masima. tele o nuu ma atunuu, ia ma faapena ona tupu ai foi lo latou igoa. E isi aoga o le masima lea o lo o tatou faaaogaina foi, faaleleia ai le tofa o meaai, faaopoopo ai le flavour ma le taste o mea taumafa. Tatou iloa uma lava po o le a lava le manaia o se meatausami, ae a leai se masina e tuu i ai, e faale-manaia le tausaga. O le isi foi aoga o le masima e faaumiumi ai le lelei ma le aoga o nisi o taumafa. E le i ai ni pusa aisa i le vaitaimi na soifua ai Iesu. E pei o le masima sa faaaoga e preserve ma faaumiumi ai le faaaogaina o aano o manu, o i'a, o fualaau aina, ma isi foi taumafa e tele. E pei ona tatou iloa i lenei vaitau i pogi masima. Tusa pe le tuu e le aisa le fasipogi ae a afifi i le masima, e umi lava se taimi o lelei e mafai ona faaaoga. O le isi foi aoga o le masima, o lona faaaogaina lea e heal ai, pe fofoina ai, pe toe faaleleia ma pe vave ai ni manua po o ni lavea. O le tuu o le masima i se lavea po o se manua, e mafai ona fesoasoani, e le gata ina aveesea ai le ona mai le manua, ae vave ai foi ona pe se lavea. Ia, a o lea foi ua tatou iloa, e masani foi ona tatou faaaogaina. A tiga se oloa se nifo, ia faaaoga le masima saeu pe mix faatasi i le vai, ona rinse ma pupu lea, fesoasoani i le faatea o le tiga. O le fesili, o le a tonu lava la le uiga o le fetalaiga a Iesu? Faapea o le ausoo ma tatou o le masima o le lalolagi. Foliga mai pe a fuafua i aoga ia ua taua, e mafai ona tatou vaai ma manatu ifo ia i tatou, o tatou o le oa, se aseti, o le tamaoaiga o le lalolagi. Ia avea tatou o ni aseti po o tamaoaiga e fetufaai ma fefaasoaai ai tagata o le Malo o le Atua, aemaise ai lava i le tatou ola faaleagaga. O lona uiga po o a ou tiute o tatou tofi, po o fea foi le lalolagi o lo o tatou ola ai, po o aiga, po o tatou galuega, po o totonu foi o le Ekalesia, e tatau lava ona avea tatou e ala i o tatou tiute ma tofi e fesoasoani ina ia faatupu ma faatamaoaigaina ai tagata o le Malo o le Atua. E le gata i lena, e ia avea foi tatou e ala i o tatou tiute ma tofi, pei o masima e fofo ma faatoe faaleleia ai ni manua, o ni lavelavea ni maosiosia i totonu o tatou aiga, nuu ma Ekalesia. Ia avea tatou e ala atu i o tatou tiute ma tofi e heal ai, ma toe maua ai ma faaatoatoa ai le malosi o isi tagata. O a ni o tatou tiute ma tofi, o a ni atamai ma ni taleni, e le tatau ona afaina ai, ae ia heal ai, ma malolo ai, ma toe maua ai le malosi o isi tagata. Faapena foi le faaaogaina o tatou tiute ma tofi e pei o se tasi o aoga o le masima, e preserve ma faaumiumi ai le aoga ma le taua o nisi o mea totino ma mea aoga o le Malo o le lagi. E le gata i totonu o tatou aiga, ae faapena foi i nuu ma Ekalesia. Mea taua e pei o tatou tu ma talatuu, faapea le tatou aganuu. Ia avea tatou ma auala e preserve ai mea lelei ma le taua o tulaga ia. E le gata foi i lena, ia avea foi tatou ma tagata e preserve ai ma faaumiumi ai le aoga o mea taua i totonu o tatou aiga aemaise a tatou Ekalesia. Avea tatou ma tagata who preserve, faaumiumi ai le aoga o mea taua, aemaise lava pe avea tatou ma tagata e taofiofia, taofiofi mau ma faaumiumi ai le aoga o aoaoga a lo tatou Alii Faaola, aoaoga e faaaogatotonu ma faatumatumu o le alofa, o le alofa e sili lava lea. Faamanatu ma le faamalosi mai e Iesu, fai mai, afai e tea lo tatou oona faamasino, afai e le faaaogaina tatau o tatou tiute ma tofi, ona leai lea o so tatou aoga. Ae na o le lafoaiga, so o se taleni lava e le faaaogaina lelei, pe tatou te faatamala i ai, e iu lava ina aveesea ma le toe aoga. Tele mafuaaga e tea ai le oona o le masina. Se tasi o mafuaaga ona ua sautia. O uiga ua taatia i se mea sao i ai le sau ma afaina ai le masina. A sautia, ia ua le toe aoga. A le o lena e mafai ona tea le oona o le masina, pe a timuia pe susu foi i le vai. A le o lena e tea foi le oona o le masina, pe afai e masaa i ai se isi mea, pei o se suka po o se falaoamata, a mix faatasi ma le masina, ia e ese foi ona lona tofo ma ua le toe aoga. Atonu e faapena foi le tele o auala ma mafuaaga e mafai ona le atoatoa ai le faaaogaina o tatou tiute ma tofi, ona ua sautia, ona ua timuia, ona ua suavaia pe filemu foi. Le isi foi itu e tatau ona tatou faaeteete, aua ua tatou iloa uma, afai e ova foi le masina, ona le manuia foi lea o se mea tausaga, ma iu ina le faaaogaina ai. Taua foi le tulaga lea, ina ne i te i ua ova o tatou masina, ne i ova tele lo tatou oona, pe ova foi le faaaogaina o tatou tiute ma tofi. Atoa ma ni o tatou tomai ma agavaa, ona avea lea ma faafogai e afaina, ma iu ina le taunuu i ai le faamoemoe i le manuia. Sao le manatu lea, aua o le faigofie ia ona avea ni ou tiute ma tofi ma ni taleni, po o so'u iloa foi, ma so'u malosi se tomai, e taotaomia ma afaina ai se isi tagata. Tatou faalogo i le Tusi Faitau o le isi faamanatu a Iesu, fai mai, o tatou o le malamalama o le lalolagi. O lona uiga e mafai ona avea tatou e ala i o tatou tofi ma tiute, pei o le malamalama o le aai ua tu i luga o le mauga, e le mafai ona lilo ma natia. Aua ne i galo, e iloa mamao mai tatou e tagata e ala i mea uma tatou te faia, e le gata i a tatou galuega, ae faapena foi i manatu ma upu o tatou talatala atu ai. Tau ona avea tatou o malamalama, fai ma taiala mo so o se tasi o lo o feseai ma le iloa, aemaise le fia maua o se mafuaaga. E le i ai ni moli uila po o ni matauila eletise i le taimi o Iesu. O lamepa ma moligao sa faaaogaina. O la Iesu, e leai se lamepa po o se moligao e uma ona tuu ona tupu, ona tuu lea i lalo o le mea e fua ai seiki. Ae tatau ona tuu i luga i le mea e tuu ai le moli, ina ia malamalama atu ai le fale uma. Faapena le finagalo o Iesu e uiga ia i tatou ma o tatou tiute ma tofi, o tatou o lamepa. Tatau ona tuu i luga, sulu atu le pogisa, faamalamalama ai loto o tagata, ma latou vivii atu ai i le Atua. Vaega mulimuli o le fetalaiga a Iesu lea na tatou faalogologo i ai, fai mai, e sau o ia e tatala le Tulafono, ae ina ia faataunuuina. O le aotelega a Iesu o le Tulafono fai mai, o le alofa atu i le Atua ma le loto, ma le manatu, ma le malosi, ma le agaga atoa, faapea foi le alofa atu i o tatou tuaoi, e pei o i tatou lava ia i tatou. O le alofa lena i le Atua, alofa i isi tagata lea na afio mai Iesu e faataunuu. A o le alofa foi lena e tasi, fai mai Iesu, e tatau ona tatou anoano ma aoao atu ai. O le alofa lena i le Atua lea ua faaalia atoatoa mai i le soifua ma le maliu ma le toe tu, faatuina mai o Keriso i le oti. O le alofa o Keriso i le Atua ma tagata uma, sa faalagolago i le mana ma le taitaiga a le Agaga Paia. Lea na ia manumalo ai le tiapolo ma mafai ai ona ia faia i le atoatoa lana galuega o le faaolataga. O le mana lena lea na ia manava atu i ona soo ma fai atu, ia outou talia le Agaga Paia. O le mana foi ma le malosi lena ua uma ona manavaina mai mo i tatou uma. Foaina mai mo i tatou le agaga ina ia mafai ai ona tatou galulue ma faatino o tatou tofi, a o tatou ola ai i le Malo o le Atua. Faapena le faamalosi a le Aposetolo o Paulo lea na tatou faalogo i ai i le Ekalesia i Korinito. Fai mai le Aposetolo, e le i tapenaina, e le i saunia, e le i faatinoina ma faia foi lana galuega e ala i upu malie o le poto o le tagata, ae o upu e faasino mai e le Agaga Paia ma le mana. A mo sou taimi ua faitau ai, ua uma lelei le mataupu lea e lua o le Korinito, e na o le mana lava o le Agaga Paia. Talitonu ma faatuatua Paulo, na mafai ai ona atoatoa ma lelei lana galuega. Taua foi mo tatou, aua e na o le mana o le Agaga Paia e mafai ai foi ona atoatoa ma lelei ma faatinoina o tatou tiute ma tofi uma, a o tatou galulue ai. O le mea moni, e eseese o tatou tiute ma valaauina i le Malo o le lagi. Tatou valaauina i le Malo o le lagi, e aofia ai le avea o tatou ma tamā, ma tinā o aiga ma nuu ma ekalesia. Avea o tatou ma fanau, ma tupulaga talavou, matai, faletua ma tausi, faiaoga, aso sa, talaau pese ma faipese, le avea o tatou ma failauga, le avea ma Taitaifono, Failautusi, Teutupe, sui o le Church Council, e oo lava foi i le tofi faifeau ma isi tofiga, o tofi uma ua alofaina ma valaauina ai tatou e le Atua tatou te galulue ma auauna ai. Ae ui lava la i le lasilasi ma eseese o tatou tofi ma tiute, ae tatau ona tutusa lo tatou talitonuga ma le faatuatua o le Atua e toatasi. Ua na o Ia lava na tofia ma filifilia ma valaauina tatou, tatou uma, tatou te galulue faatasi ai ma Ia i Lona Malo. O le mea moni ua tatou iloa, e iloa lava e le tagata ia, po o atoa ona tatou fai i le mafai e gata ai o tatou tiute ma o tatou tofi. Atonu e mafai ona ou faia pe tatou te faia o tatou tiute ma tofi ma taleni e ala i lo tatou poto ma le malosi po o le tamaoaiga foi. Ae ua toe faamanatu mai Iesu e atoatoa ma sili atu ai lava pe afai tatou te faia faatasi i le mana o le Agaga Paia. Uma ona manava mai e Iesu le Agaga Paia, le Agaga o le fesoasoani ma le faamafanafana, taitoaluaina tatou uma, ina ia mafai ai ona tatou faia o tatou tiute ma tofi uma, ia ma faapena ona tatou oo atu ai i le manuia ua fuafua mai. Tatou faalogo i lo tatou Matai o faapea mai, Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Ia alofa mai le Atua, faamanuia mai tatou i lenei vaiaso, i tiute ma tofi ma galuega uma o le a feagai ai. E leai se mea lilo i le silafaga a le Atua. Ua Ia silafia lo outou ola galulue, lo outou afu pau i tiute ma feau ua Ia valaauina ai outou ma tatou uma. Faamanuia tele ma puipuia outou uma i le alofa ma le agalelei o tatou Tapaau i le lagi, e mau ai ia te Ia lona viiga, nei ma a taeao, seia oo i le faavavau. Fai i le atoatoa e mafai ai tatou tiute ma tofi o le Malo o le lagi. Suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Amene.